Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, rêembazên ma bi xêr. Ez pîlanê xwu ra hurmet, qican, tutan, domanan ra zî heskerdoxê xwu erşawena. Şarê ma, miletê ma, şima zanê ma ewro dekotî roja peyîn ya roja serra ku ma tede bî, serra 2025, ma pêro pîya qedîna. No minasebet ra ez sifte sernameyê partîyê ma Dezapar, dim ra zî sernameyê embazanê ma, azayanê Dezapar, pêro şarê ma, miletanê bînan, serra eyenê newe, serra ku çend saet tipîya yina serra 2026 şima rê bimbarek kena, şên kena. Ez vana ku ina serra 2025 şima kam ku embazên xwu, pîyê xwu, mayê xwu, wayên xwu, xalê xwu, xalzayê xwu, dezayên xwu û cîran xwu, alwazên xwu, emiryanê xwu kerdê vînî, yanî dinya gerdûnê xwu bedilnaye, ez newe ra şima pêron ra sarweşî wazena. Şarê ma, miletê ma, şima zanê kî cuyayîşî dewam keno. Serra 2026 semêd lejê zonê ma, semêd xwuserîyê lejê zonê ma, pêrodeyîş û xebat û gurew ku ma semêd miletê xwu, zonê xwu kenê, bibo wesîle yo serra bereket, haştî, embazê, biratê, emrîyanê, cîranê, sêcîyê. No minasebet ra ez reyna zî dubare kena serrê şima ya 2026 şên bo, şêna bo, rind bo, bereket bo û weş bo. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Büyüklerime hürmet, küçüklerime sevgilerimi bildiriyorum. Kıymetli vatandaşlar, biliyorsunuz 2025'in son saatlerindeyiz. Koskoca bir 2025 yılını hep birlikte geçirdik. Evet, 2025 yılı gerçekten zorlu geçti. Emekçiler için zorlu geçti, bizler için zorlu geçti, dolu geçti. Dileğimiz ve mücadelemiz odur ki 2026 yılı 2025 yılından daha iyi, daha müreffeh, yaşanabilir, dostluklarla, barış, huzur, refah dolu bir yıl olması dileğimiz ve aynı zamanda mücadelemiz olacak. Sadece dilenmeyeceğiz, böyle olması için de mücadele edeceğiz. Kıymetli vatandaşlar, bizim Demokrasi Zamanı Partisi olarak, Demokrasi Zamanı Partisi'nin bütün yetkilileri ve arkadaşlarımız adına hepinizin 2026 yılını tebrik eder, kutlar, mutlu, huzurlu bir yıl olmasını diliyorum. 2025 yılında kaybettiğimiz yakınlarımız, komşularımız, akrabalarımız, dostlarımız, her kimi kaybettiysek yakınımızdan dolayı tekrar başsağlığı diliyorum. Umudumuz odur ki 2026 yılı daha sağlıklı, daha mutlu, daha müreffeh ve daha çoğulcu bir demokrasi ülkemize gelmesi için hepimizin mücadelesinin devam etmesi. Bu vesileyle Demokrasi Zamanı Partisi adına, kendi adıma, arkadaşlarımın adına ülkemizde yaşayan bütün vatandaşlarımızın, bütün ötekilerin dili, kimliği ile eşit vatandaş olmaları için dilek ve temennilerimiz mücadele, mücadele, mücadele yönünde olacaktır. Biz de 2026 yılında yine diğer yıllardaki gibi mücadele, mücadele, mücadele vermeye devam edeceğiz. Hayat devam ediyor. Yeniden 2026 yılınızı tebrik eder, kutlar, barış, huzur, kardeşlik temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.